Avui puja a l'Altell del Terrassa Acústica la bellesa i l'elegància de la Carmela. Y me muero por tenerte junto a mí, cerca, muy cerca de mí, no separarme de ti. Y sé que eres mi existencia y mi sentir, eres mi luna, eres mi sol, eres mi noche de amor. Daniel Felices, compositor, guitarrista i cantant de Callaos, i Caral Laoz, compositora i vocalista de Poques Luces, formen el grup de la Carmela. Aquests dos artistes es van trobar per destí entre nits de xemeneies, guitarres, algun vinet i bons amics. I amb la complicitat que van trobar entre ells es van animar a fer autèntiques joies musicals que barregen estils com el son, el tango, el flamenc, el bolero i cançons d'autor. Elegància, bellesa, veritat i un estil propi, dos veus, una guitarra i molt talent, avui al Terrassa Acústica de la Carmela. Estaría contigo, no me importa en qué forma, ni dónde ni cómo, pero junto a ti toda una vida. Te estaría cuidando, te estaría mimando, como cuido mi vida, que la vivo por ti. Y no me cansaría de decirte siempre, pero siempre, siempre que eres en mi vida. Ansiedad, angustia, desesperación, toda una vida. Te estaría cuidando, estaría mimando como cuido mi vida, que la vivo por ti. Y no me cansaría de decirte siempre, pero siempre, siempre que eres en mi vida. Ansiedad, angustia, desesperación, toda una vida. Estaría contigo, no me importa en qué forma, ni dónde ni cómo, pero junto a ti toda una vida. Te estaría cuidando, te estaría mimando, como cuido mi vida, que la vivo por ti. Y no me cansaría de decirte siempre, pero siempre, siempre que tú eres en mi vida. Ansiedad, angustia, desesperación. Toda una vida. Te estaría cuidando, te estaría mimando, como cuido mi vida, que la vivo por ti. Yo me enamoré de una tipa de Santa Coloma, la Cris, que me tiene loquito perdido hace un año y medio, más o menos andamos. Qué cosa más bonita, ¿eh? Y es amiga suya, entonces un día nos fuimos a Santa Coloma, de repente me presentó a los amigos, yo súper cortado, porque claro, yo qué sé, tú, hicimos una barbacoa. Entonces que había una guitarra por ahí rondando y nos pusimos a tocar, no sé qué,
y de repente pues me cayó a mí la guitarra y la gente dijo, hostia, que era, cántate la de Se fue la luz, porque ella alguna vez pues había cantado ese tema de Callaos y así, ¿no? Y entonces yo me puse a tocar Se fue la luz y de repente se pone a cantarle y se me pusieron los pelos de punta a saco, o sea, fue como un momento, o sea, era un ambiente propicio, era de noche, con velitas, no sé qué, de repente se puso a cantar y se me pusieron los pelos de punta y digo, hostia, qué fuerte que una canción que hace 10 años que ando rodando, además la tocamos en todos los bolos con De Callaos, no sé qué, pues de repente que otra voz me haga sentir eso, ¿no? Entonces vi que ahí había algo como muy especial. Claro, yo tenía otra banda y otras historias, ¿no? Anteriormente. Y nosotros, recuerdo que íbamos la banda entera a ver a De Callaos. Porque, claro... Porque De Callaos mola, ¿no? Porque De Callaos mola. Claro, obvio, evidentemente. Los dos se encontraron en el mismo cuento. Los dos se encontraron justo en el momento. Fue un beso de esos que bajan la guardia. Un beso de esos de darse las gracias. Un beso de esos que valen por toda la química de la farmacia. Los dos se intuyeron, sus ojos cerrados, sus bocas pegadas cerca a su aliento. Fue un beso de esos que cumplen un sueño, un beso de esos que son el primero, un beso de esos que ponen contento. Los dos se creyeron un singing in the rain. Tan locos saltaron sobre los charcos, tan locos bailaron por los bordillos, tan locos rompieron en mil pedazos la lista negra de su enemigo. Tan locos saltaron la verja de un parque, a ciegas cruzaron por las avenidas. Tan locos pensaron hacerse pirata, surcar en velero los mares de China. Fue un beso de esos que premian las ganas, un beso de esos que luego te marcan. Ay, un beso de esos de besarme mucho. Tan locos quisieron perderse del mundo, tan locos rodaron el uno sobre el otro. Un beso de esos que valen por todo. Tan locos saltaron sobre los charcos, tan locos bailaron por los bordillos, tan locos rompieron en mil pedazos la lista negra de su enemigo. Tan locos saltaron la verja de un parque, a ciegas cruzaron por las avenidas. Tan locos pensaron hacerse pirata, surcar en velero los mares de China. Tan locos saltaron la verja de un parque, a ciegas cruzaron por las avenidas. Tan locos pensaron hacerse pirata, surcar en velero los mares de China. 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 Tan locos rodaron uno sobre el otro. Surcar en velero los mares de China. Ay, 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 los mares de China. Surcar en velero los mares de China. Surcar en velero los mares de China. El rollo versión está como súper quemado, es algo como asqueroso. Yo en realidad era como, cuando empezaba, ¿no?, a contar lo que hacíamos, pues un grupo de versiones, pero me daba como, ¿sabes? No sé por qué, ¿no? Porque en verdad es licitísimo. Pero es como que está muy explotado que más esa historia. Entonces yo creo que lo que nosotros hemos hecho ha sido juntarnos, coger joyitas de diferentes países, de diferentes
cantantes de diferentes épocas, cosas que nos han llegado, hay canciones de esas que pasan por tu vida y se te quedan, ¿no? Bueno, con De Callao siempre he hecho mis canciones, también componía Daniel del Toro, que es otro tipo, ¿no? Pero entonces, claro, siempre eres tú y siempre follas contigo y todo, ¿sabes? Y de repente, pues coger cosas de fuera y a mí me encanta la experiencia. Sí. Y poder arreglarlas y hacerlas ricas. Sí, la verdad que sí. Yo tenía un concepto también un poco... A ver, no es porque lo esté... Bueno, sí, ¿qué coño? Sí. Es porque lo estoy mamando también desde dentro y he visto otra cara. Yo veía siempre, pues eso, ¿no? Lo que acaba de decir Dani. La gente hacía versiones, que no hay que confundir con los covers. Siempre lo dejo muy claro. Un cover es una canción tal cual, hecha como suena. Y suenas a esa canción. Lo que hacemos nosotros es nuestra vida dentro de otro tema. Entonces, hacemos otro tema distinto de lo que está sonando. Por eso es nuestra versión propia. Y hacer eso, para mí, tiene mucha alma. Y además es lo que también pues como que me apetecía realmente cuando me lo propuso. Yo dije, ¿por qué no? En el abandono, aunque ya han matado todas mis ilusiones, en vez de maldecirte con justo encono, en mis sueños te colmo, en mis sueños te colmo de bendiciones. Sufro la inmensa pena de tu extravío y siento el dolor profundo de tu partida y lloro sin que tú sepas que el llanto mío tiene lágrimas negras, tiene lágrimas negras como mi vida. Y aunque tú me has echado y en el abandono, ya aunque ya han matado todas mis ilusiones, en vez de maldecirte con justo encono, y en mis sueños te colmo, y en mis sueños te colmo de bendiciones. Yo sufro la inmensa pena de tu extravío, siento el dolor profundo de tu partida y lloro sin que tú sepas que el llanto mío tiene lágrimas negras, tiene lágrimas negras como mi vida. Que tú me quieres dejar, que yo no quiero sufrir, contigo me voy mi negro y aunque me cueste morir. Que tú me quieres dejar, que yo no voy a sufrir, contigo me voy mi negro y aunque me cueste morir. Allá en el Guadalquivir o en La Habana La Vega, pañuelo de oro fino, mientras que el viento lo secaba. Agua del limonero, agua del limonero, si te acaricia la cara tienes que darme un beso. Que tú me quieres dejar, que yo no quiero sufrir, contigo me voy mi negro y aunque me cueste morir. Que tú me quieres dejar, que yo no voy a sufrir, contigo me voy mi negro y aunque me cueste morir. Me tira el flamenco, pero me tira también mucho el jazz, me tira el son cubano.
y muchas otras historias, ¿no? Y entonces entre los dos queríamos hacer, pues eso, mezclar todo lo que nos gustaba y lo que, Claro, con lo lo que que nos viese. jugábamos, ¿no? Y ahí estamos. Normalmente escucho un tema, me lo escucho muchas veces, lo aprendo y luego dejo de escucharlo. Casi siempre hago eso. Entonces, con el rollo que te queda, pues entonces con eso vas trabajando. Y mola porque al final es como algo que está rondando por ahí y tú lo sacas a tu forma. Cuando escuchas mucho un tema, acabas dirigiéndote a lo que ellos, ¿no? A cómo ellos se encaminan. Y a mí tampoco me gusta eso porque no me gusta ser el sello de otra persona. Intento buscar mucho mi sello y hacer lo mío. Entonces ya como que dejé de escuchar los temas y me encantan, pero ya como que tienen mi onda, ¿no? Y había muchos momentos que decía, bueno, pues esto, como por ejemplo Dientes de Rata, ¿no? Hay un solo ahí de trompeta que cuando estábamos en casa y ensayándolo, pues como que le canté un poquito así solo de voz y me dijo, sí, ¿por qué no haces el solo de voz tal? Pues sí, pues claro que sí, vamos a hacerlo más nuestro si cabe. Harto estoy de presentir los momentos que viví y que nunca volverán. Que fumar solo es un vicio y la vida un desperdicio, el tiempo me lo dirá. Dientes de rata, oh, oh, dientes de rata, muérdeme flojito, que fuerte tú me matas. Dientes de rata, mujer, dientes de rata, muérdeme flojito, que fuerte tú me matas. Si elegí yo aquel camino, quiero que des por sabido que supe que no era el bueno. En el mundo sobran penas y churritis pintureras como tú no tienen dueño. Dientes de rata, oh, oh, dientes de rata, muérdeme flojito, que fuerte tú me matas. Dientes de rata, mujer, dientes de rata, muérdeme flojito, que fuerte tú me matas. Si la luz de aquella vela pudo más que 1000 estrellas, por favor no digan nada, porque leo en tu silencio y en la palabra va el precio que el que pierde ha de pagar. Dientes de rata, oh, oh, dientes de rata, muérdeme flojito, que fuerte tú me matas. Dientes de rata, mujer, dientes de rata, muérdeme flojito, que fuerte tú me matas. Dientes de rata, dientes de rata, muérdeme flojito, fuerte me matas. Dientes de rata, dientes de rata, muérdeme flojito, mira qué fuerte Tú me matas. Pero los dos habíamos estado con banda. Entonces, hacer un proyecto donde todo se palpa más en el aire, no sé cómo decirte, es más de tú a tú, es más difícil de defender en ciertos momentos. No, Hombre, no mucho quiero- más difícil. Yo cuando me... Todo con la tiene su guitarra me cago muchas dificultad, veces. ¿no? Pero todo tiene su, no quiero decir que sea mucho más fácil que una banda, pero
pero tiene su dificultad porque, claro, todo lo defiendes con 2 personas, no hay más cosas que puedan llenar, que puedan engordar, no... Todo es como que, hostia, hacemos entre 2, lo comemos, nos lo gozamos y si sale bien, guay, ¿no? Pero un dúo de valientes, un dúo de valientes. Sí. Adoro la calle en que nos vimos, la noche cuando nos conocimos. Adoro las cosas que me dices, nuestros ratos felices, los adoro, vida mía. Adoro la forma en que sonríes y el modo en que a veces me riñes. Adoro la seda de tus manos, los besos que nos damos, los adoro, vida mía. Y me muero por tenerte junto a mí, cerca, muy cerca de mí, no separarme de ti. Y sé que eres mi existencia y mi sentir, eres mi luna, eres mi sol, eres mi noche de amor. Adoro, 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 adoro. Y ese brillito y ese brillo de tus ojos, el dulce que hay en tus labios rojos. Adoro la forma en que caminas y hasta cuando me miras. Yo te adoro, vida mía, y me muero por tenerte junto a mí, cerca, muy cerca de mí, no separarme de ti. Y sé que eres mi existencia y mi sentir, eres mi luna, eres mi sol, eres mi noche de amor. Y me muero por tenerte junto a mí, cerca, muy cerca de mí, no separarme de ti. Y sé que eres mi existencia y mi sentir, eres mi luna, eres mi sol,